Hala, behitxu kanpoan zer dauen. Atzo gabaz, ez zeuen bat be elurrik, eta gaur altzauga eta dana lurtute. No, mom and dad were right. Greed will never get anything. When you see the light you'll feel. Gaur da gure biharreko lehenengo eguna, baina dagoen edurra ez dakit zelako biharrengo egun, ze kanpoan egotie alako gotzaz, ontsa arte egiten dau 0 gradu minus bat, hau dana edurtute. Orduan, ez dakit zingo egun. Gabiz apurua galduta, orduen gabiz txakurra jarraitzen ia etxera eruten dazkun. Hello? Which way? Which way? This way? Wanna fly. There's birds in the sky, and the trees will sing, and the world looks mighty good to me. Garo digu goiz osue eskatza garbitzen. I feel that I'm not the same. I bought some beads and I changed my name to Yahweh. Yes, I did. I wear the robes. Zeran eukileik eskatza horan. Eta hau da Xabi lurra garbitzen. Ez dagoenez fregonarik, eskua gazin behar du. Eta da portzu bat humillantea. Ez, Xabi? Ziz da inoztian, ungo gara burra korrika itxera, baina eitzen dagoenez pilo bat hotz, hartukotez iruzu badera. When you know that you are doomed to die, but maybe that's alright. Maybe that's why I cry tears of joy. Masen korrika itxera ba? When I think about the way the world is gonna fade from sight, I feel that I'm not the same. My body. Zeran behitu zegako pinta dut gazan. Itxasen ematen dago, amama. Hola nitxulie, gero zuadari jarritxe gerrixen. Ez la jauz teniate. Itxasen amama itxasen. Karma. Ooh, yeah. I'm coming down like Georgia rain. I got to go to my dying day in Nirvana. Oh, yeah, yeah. Hasi gara korrika, da amaitxuko korrika egiten, etxetik ez dakit, ordu batera edo. Orduen oin oinez, etxerutz. Paseio bat. Politxo.